Хаҥалас эбии үөрэхтээһин киинэ бүгүҥҥү күн улууспутугар тэрийэр методическай көмөлөрү уонна оҕолор хамсааһыннарын сайдыытын киининэн буолар. Эбии үөрэхтээһиҥҥэ оҕо сатабылын, дьоҕурун сайыннарыыга алта сүрүн хайысханнан үлэ ыыталлар, ситиһиилэри үгүстэр. Хаҥалас улууһун үөрэххэ салаатын салайааччытын солбуйааччы Наталья Макеева үөрэх эйгэтигэр үлэлээбит ыраатта. Оҕону эбии үөрэхтээһин киинин хайысхатын сүрүннээччилэртэн биирдэстэрэ. Василий Николаевич профессионал, который доводит начатое дело до конца. Его опыт работы в Центре дополнительного образования показывает умение находить нестандартные решения в самых сложных ситуациях. Он эффективно взаимодействует с партнерами, представителями власти, общественностью, объединяя людей общим делом. Сегодня в Центре дополнительного образования созданы комфортные условия для развития детей, расширяется спектр кружков дополнительного образования, в том числе и технического направления. Центр своего рода стал площадкой для объединения детей под эгидой движения первых. Салайааччы анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Василий Ильин 2009-2020 сылларга Мохсоҕолоохтооҕу оҕо дьиэтин директорынан үлэлээбитэ. 2020 сыл атырдьах ыйыттан Хаҥалас улууһун оҕону эбии үөрэхтээһин киинин директорынан анаммыта. Кини оҕо эрдэҕиттэн ситиһиилээх спортсмен. Ол быһыытынан ылсыбыт дьыалатын тиһэҕэр тиэрдэр. Инникини өтө көрөн салайааччы саҥаны, сонуну, сайдыыны түстүүр. Бу биһи оҕону эбии үөрэхтээн кииммит туга историята киэҥ буолла. Амастан дом школьников, дом пионеров буолан билигин бу Центр дополнительного образования детей Хаҥалас диэн аатынан эбии үөрэхтээҥҥэ биһи художественнай өттүгэр, техническэй өттүгэр, IT-сфераҕа, физкультурно-оздоровительнайга уопсайынан 610 оҕону иитэбит. Хэп онтон ону таһынан биһиэхэ ити Уулаах Хааҥҥа, Өктөмҥө, Нөмүгү, иккис Дьөппөҥҥө филиаллар бааллар. Онно эмиэ оҕолору элбэх оҕону охваттаан үөрэтэбит. Военно-патриотическай иитиэттүгэр тоҕо диэҕэ Военно-патриотическай иитиэттүгэттэн бу бэйэ билэр курдук бу биһи инрас конкурстары, күрэхтэри ыытабыт. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ, онно ааспыт нэдиэлэҕэ уонна бу кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ күрэхтэһиилэр буолуохтаахтар. Военно-спортивные игры Зарница диэн. Ону ити оҕолору эмиэ патриотическай өттүгэр иитээһиҥҥэ эмиэ бу биһи сындырбыт күүскэ үлэлиир. Тэҥҥэ ити движение первых организациятын требикке тэҥҥэ үлэлиибит. Сахабыт сиригэр сыыппара хайысхата сайдар. Пилота суох көтөр авиационнай системалары сайыннарыы бара турар. Оттон Покровскайга робототехника конструктордара, квадрокоптердар бааллар. Оҕолор бэйэлэрэ толкуйдаан араас тэриллэри оҥороллор. Итини таһынан графическай дизайҥҥа оҕолор сөбүлээн сылдьаллар. Манна IT киин салайааччыта Леонид Михайлов оҕолору үөрэтэр, быйылгы үөрэх дьылыттан үлэлиир Дмитрий Семенов былаана элбэх. IT-центр кабинеппытыгар биһи киберспорт үөрэтэбит, БПЛА үөрэтэбит, онно графическай дизайн үөрэтэбит. БПЛА клаһын аныгы сылга арыйыахтаахпыт. Уже бу сылга 5-10 оҕолору ылбыппыт, күрэхтэһиигэ кытталлар куоракка барап баран. Конкретно БПЛА бу DCL The Game диэн оонньуу баар. Бу конкретно киберспортивный диэн оонньуу ааттанар. Онно бу, допустим, мин уолаттарым Fortnite оонньууллар, CSGO оонньууллар, Dota 2 оонньууллар. Активные, которые разбираются в играх, которые разбираются в играх. Есть дети, которые не разбираются в играх. В играх. Нулевой опыттаах да буолан манна кэлиэхтэрин иһин, мин конкретно үөрэтиэхпин иһин олоҕолору. Кыргыттар игин манна сылдьаллар. 200 кыыстаахпын. Оҕолор сэттис класстар манна кэлэ баран CSGO оонньууллар. Эбии үөрэхтээһин оҕоҕо талар кыаҕы үөскэтэр, оҕо айар дьоҕура сайдарыгар көмөлөһөр. Киин үлэһиттэрэ эбии үөрэхтээһин педагогтара биир санааннан үлэлииллэр, оҕо үөрэҕин таһынан эбии дьарыктаах буоларыгар кыһаллаллар. Сааскы уһун өрөбүллэр кэмнэригэр оҕо аймах күн ахсын манна тоҕуоруһа мустар. Төрөппүт Покровскай куорат олохтооҕо Марфа Маркова санаатын үллэстэр. Оскуола кирэхтэриттэн бу эбии үөрэхтээһиҥҥэ мин бу Хаҥалас Центр эбии үөрэхтээһинигэр киллэрбитим. Тоҕо диэтэххэ, эбии үөрэхтээһин бу нууччалыы эттэххинэ гибкэ навыкка хайдарыгар олус туһалаах. Уонна бу именно биһи ровно киирбит саҕана хаҥас зданияҕа киирэннэр бу үчүгэй баайы ыраас, сырдык, хаҥалыы ремоннаах. зданияҕа оҕолор үөнэллэрэ олус үчүгэй буолуо дии. Ол иһин биһи төрөппүттэр олох иккилиибитинэн манна аҕалбыт диэххэ наада. Онно бу хаҥас здания киирэннэр били программалара, направлениелара, хайысхалара элбээтэ. Ол иһин таларга выбор элбэх. Бэртээхэй хореография саалата оҥоһуллан, Күн арылы үҥкүү ансаамбыла репетициялары ыытар. Салайааччылара хореограф Светлана Симерова икки сылын үлэлиир. Үҥкүүлэн баҕалаах оҕолор кэрэ эйгэтигэр угуйуллаллар. Этэргэ дылы, үҥкүү диэн мэлдьи саҥаны киллэрии буолар. Үөрэн мичилийбит кырачаан кыргыттар кыһаллан туран үҥкүү ураты хамсаныыларын хатылыыллар. Бүгүҥҥү күн манна алтыантан тахса оҕо үчүгэйдик үҥкүүлүүргэ санааларын чыпчаалын ыра оҥостон сылдьаллар. Казаньҥа международный конкурска кыттыбыппыт. Второй, иккис лауреат ылбыппыт. Международный конкурс Дети Азига биһи открытиен күлээбиппит. Онно куоракка буолбута. Икки, икки где-то икки, ну, короче, 2 недели там были, и открытиеҕа хайаабыппыт, үҥкүүлээбиппит. Эбии үөрэхтээһин педагогтара элбэх хайысханан өрүү бэрт сонун маастар-кылаастары оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо ыыталлар. Итини таһынан бииртэн биир бырайыактары суруйаннар, көмүскээннэр, саҥаттан саҥа үлэлэри тэрийэллэр. Олус элбэх тэрээһиннэри оҥороллор. Итинтэн биир сонун тэрээһиннэринэн Сайдыы фест буолар. Биһиги манна оҕону эбии үөрэхтээһин киинэ уопсайынан олус элбэх тэрээһиннэри ыытабыт. Улуусна республиканскай таһымнаах. Ол курдук эмиэ тэппиккитин курдук билигин Ворос кыыс профессионал диэн ааттанар. Ол ону эмиэ ыытабыт. Улуусна түһүмэҕин манна. Ол кэнтэн оҕолорбут манна кыайбыт оҕолору баран республика таһымыгар кытталлар. Онтон кыайбыттар баран Россия таһымыгар баран эмиэ тыыллаллар. Ону таһынан бэйэбит эмиэ олох киэн туттар авторскай туохтаахпыт, тэрээһиннээхпит Сайдыы фестен бэйэбит техническэй хайысха педагогтара тэринталлар ону иһин тэҥҥэ кинилэр бэйэлэр айбыт туохтара онно барыта техническэй үс направлениенан IT, робототехника уонна быйыл буллаҕына ити беспилотный летательный аппараты БПЛА, дрон диэн киллэрдибит. Быйыл эмиэ ол республиканскай уже бэйэбит авторскай туохпут фестивальбыт. Онно Быйыл 200 тахха кэлэн кытынна, араас улуустартан, оннуттан эмиэ Хаҥалас улууһуттан. Бүтүн Россиятааҕы оҕолор уонна ыччаттар бастыҥнар хамсааһыннара түмсүү улуустааҕы салаата уонна Хаҥаластааҕы оҕону эбии үөрэхтээн киинэ биир сүбэннэн оҕолору патриотизм тыыныгар иитэллэр. Дойдуга бэриниилээх буолуу акцияларын, уопут атастаһыылары, бырайыактары оҥороллор. Бастыҥнар хамсааһыннара үүнэр көлүөнэни түмэр. Оҕолор интэриэстэригэр уонна ирдэбиллэригэр олоҕуран кинилэри сайыннараллар. Бастыҥнар хамнаһын Хаҥалас улууһугар 23 сыллаахха үллэн аҕалаабыта. Биһи холобур манна Хаҥалас улууһугар үлэбитин күүскэ 23 сыл күһүҥҥэттэн аҕалаабыппыт. Оннуттан 12 хайысханы хайыбыт үлэлэтэбит. Ол туризм, образование, туох культура, спорт диэн 12 хайысха хас биирдии хайысха үлэ ыытабыт Хаҥалас улууһун иһинэн. Оннуттан аныгы оҕолор диэтэххэ буоллаҕына, аныгы оҕолор буоллаҕына сүрдээх бэйэлэрин били сайыннарарга дьоҕурдаахтар диэн этиэхпин баҕарабын. 24 сыл түмүгүнэн ый аайы иккилии үстүү тэрээһин буолар. Всероссийскай проектар да бааллар. Онно буоллаҕына биһиэхэ онно улуус иһинээҕи таһымын ыытан бараммыт кыайыылаахтары республикаҕа ыытабыт. Ол республика кыайыылаахтара буоллаҕына уже дойду таһымыгар таххан кытталлар. Ол курдук холобура буоллаҕына 10 шагов к турслету диэн проекка буоллаҕына биһи всероссийскай уон оҕобут буоллаҕына Красноярский куоракка баран кыттан кэлиннэр кыайыылааҕынан кэлбиттэрэ. Ону таһынан отличники первых диэн эмиэ икки оҕобут океан лааҕырга баран эмиэ буор босхо баран кэлбиттэрэ. Ол курдук оттон инник аахтаххына элбэх. Хаҥалас эрэлэ оҕолор холбоһуктарын бэстибээлэ өрүү киэҥ далааһыннаахтык ыытыллар. Манна сайдыылаах, билиилээх, сатабыллаах, олоххо көхтөөх оҕо аймах түмсэр. Кинилэр быыстапкалары тэрийэллэр, оонньуулары ыыталлар, патриотизм тиэмэтигэр тулалыыр айылҕаны харыстааһыҥҥа, туризмҥа, үбү-харчыны эргитиигэ бырайыактар көмүскүүллэр. Хаҥалас улууһун оҕолоро республикатааҕы бэстибээллэргэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Активист буоламмын мен онно-манна сылдьар буоллум. Бу, бу сылга Арааһыны куораттарга көтөн көтө сырыттым. Онно практически барыта бесплатно сырыттым. Форумы, онно в основном барыта движение первых киэнэ. Ол билин билин туох вот проекторбыт эти то в честь 80-летия Победы. Оҕо олоххо көхтөөх, ис култууралаах, тэрийэр салайар дьоҕурун сайыннарыыга киин үлэтин туһулуур. Сиэр-майгы духовнай сайдыылаах буолууга оҕоҕо аан дойду, Россия уонна Сахабыт сирин култуураларын духовнай сыаннастарын өйдүүллэригэр, билэллэригэр, ону тус олохторугар туһаналларыгар киэҥ үлэни ыыталлар. Онно төһүү күүһүнэн оҕо лааҕырдара кэскиллээхтик үлэлииллэр. Таби бу сайыҥҥы кэмҥэ эмиэ олох тохтооппут. Этэргэ дылы круглый год үлэлиибит. Бу күһүҥҥү өттүгэр эбии үөрэхтээҥҥэ оҕолору, онтон сайын кэмҥэ именно оҕолору эбии үөрэхтэн уонна хынньатарга диэммит лааҕыр баар биһиэхэ круглогодичный стационарный лагерь усадьба Булус диэн. Онно ус сайыны быһа 420 кэлэннэр араас улуустан, Россияттан даже кэлэннэр хынньаналлар оҕолор. Бу кииммит өссө биһин өссө күүскэ хайдыахпыт. Онтон манна бу үс сыллааҕыта движение первых диэн киирэннэр биһи бу улууспут оҕолорун 100% хабаммыт күүскэ үлэлии сылдьабыт. Онтон ити лааҕыртынан эттэххэ эмиэ иккис лааҕырбыт Лэглэгэргэ бар. Онтон битин эмиэ күүскэ хайнараммыт круглогодичнай лааҕыр курдук оҥоруохпутун баҕарабыт. Онно эмиэ ити проектыгы кытта сылдьабыт, күүскэ үлэлээммит. Онтон бу сотору кэминэн эмиэ бу биһи улууспутугар, улууспут киинигэр это улууспутугар уосунан лааҕыр баар баар буолуохтаах круглогодичный. Хаҥалас эбии үөрэхтээһин киинигэр дьоһуннаах ситиһиилээх педагогтар үлэлииллэр, сыллата сонун барыллары олоххо киллэрэллэр, оҕолору сатабыллаах дьоҕурдаах буолууга, билиигэ-көрүүгэ сирдиир кэлэктиип ахсынньы ыйга аҕыс сыллаах дьоро күнүн бэлиэтээбитэ. Ааспыт сыл түмүгүнэн эбии үөрэхтээн 100 бастыҥ тэрилтэтэ бүтүн Россиятааҕы конкурс лауреатын дипломунан наҕараадаламмыта. Хас биирдии оҕо дэгиттэр эргиччи сайдыылаах буолуохтаах дииллэр эбии үөрэхтээһин киинин үлэһиттэрэ.